Mejuah-juah senina ras turang si ikelengi Tuhan, i ja pe kam ringan. Salam sehat, salam tedeh ate, bage pe salam semangat man banta kerina. I bas masa pandemi COVID-19 enda, tetap denga kita erkebaktian i bas jabu-jabunta, tapi la e erbahanca kita ngadi guna ndarami sura-sura Tuhan arah Pustaka Si Badia. Guna mbenaken perpulungen jabu-jabunta sekali enda, mari ras-ras kita rende muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 209 ayat si pemena. Senina ras turang si ikelengi Tuhan, mari ras kita ersada i bas pertoton, ertoto kita. Puji-pujin ras pengataken bujur isehken kami man baNdu, o Tuhan. I bas penemanindu, pencukupkenndu kerina si niperluken kami bas geluh kami. Sebab i bas kerina paksa si terjadi bas kegeluhen kami, iakuken kami maka Kam tetap setia nampati dingen nemani kami. Kekelengenndu serta ialoken kami i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Gegeh kuasa KesahNdu si Badia tetap erdahin guna peangkaken kerna sura-suraNdu si terjadi i bas kegeluhen kami. I bas paksa enda enggo sikap kerina perpulungenNdu guna ndengkehken kerna kataNdu. PerlengkapiNdu ia, Tuhan, kerna sura-suraNdu, gelah banci pe geluhna tetap ipelimbarui Tuhan. Bujur, o Bapa, alemiNdu kerina kesalahen si ilakoken kami, subuk si ibelasken, iukurken, bage pe si ilakoken kami, gelah metunggung kami kerina tetap ipekuanakken jadi sikerajangenNdu. Sebab ertoto kami ngendes man baNdu, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang si ikelengi Tuhan, mari sioge Pustaka Si Badia i bas Kitab Masmur bindu 16 ayat 5 seh ku bas ayat 11. Man bandu kerina kam si lit Pustaka Si Badia i bas kam, mari ras-ras kita ngogesa. O Tuhan, Kam kap kebayakenku, e maka iberekenNdu kerina keperlunku, wari-waringku si pepagi lit i bas tanNdu. Lanai tanggung buena pemereNdu man bangku, seh kal ulina pemereNdu e. Kupuji Tuhan erkiteken Ia kap si mabai aku, dingen pusuh peratenku ngajari aku tupung berngi. Tetap kugejap maka Dibata ndeher kap ras aku, gelah aku tetap paguh. E maka meriah kal ukurku, pusuhku pe ersurak-surak, senang tendingku. IpulahiNdu aku i bas kuasa kematen nari. Kalak si ikelengiNdu la itadingkenNdu i doni kematen. ItuduhkenNdu bangku dalan si perlawesna kempak kegeluhen. I adep-adepenNdu dem keriahen, i bas tanNdu kap kesenangen. Seh jenda me pengogenta. Senina ras turang si ikelengi Tuhan, i bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabunta bas paksa enda, ibabai kita erpalasken pengogenta enda ku bas sada tema si enggo irakut dingen itetapken gerejanta, Moria si Paguh. Enda, tema enda erkawiten ras hari ulang tahun Moria si pe-63 tahunken. Adi min, ya, adi ermin-min mende kita ri, la mende Covid, enggo mende terbayangken kita e, i bas ulang tahun Moria, enggo melala kal kegiaten-kegiaten sayembara si ilakoken Moria. Bage pe aksi-aksi sosial si banci ilakokenna guna nampati si nterem. Tapi siidah nge makana moria-morianta i japa pe tading, i bas runggun-runggun si lit i belang-belang GBKP enda, tetap siidah kreatif guna makeken waktu si lit i bas masa pandemi Covid enda, bentuk sayembarana pe versi pandemi. Bage pe bentuk pelayanan aksi sosialna pe siidah versi pandemi Covid. Jadi e ngatakenca maka nande i tengah-tengah gerejanta labo pernah kehabisen akal guna ngukurken ras ndalanken si mehuli, kai si banci ilakokenna guna pekena-kena kegeluhen si nterem. Enda banci jadi erkiteken Kata Dibata si enggo rusur kal ibegikenna, si enggo rusur iorati, idiskusiken, enggo turah dingen erbuah i bas lagu langkah. E makana man kerina kita perpulungen si pulung ngikuti kebaktian bas paksa enda, adi lit Moria i deherta man bandu bapa, ntah pe anak-anak kami, kataken man nandeta, "Selamat ulang tahun." Sebab enggo 63 tahun umurna organisasi Moria i tengah-tengah gerejanta. Ya, tentuna enda sada keriahen. Sebab siidah arah waktu ku waktu, Moria enda tetap berinovasi. Ia tetap kreatif, erbahan program-program si luar biasa, seh makana banci pe Moria-Moria siidah terampil, gigih, ulet, bage pe kerina persoalen kegeluhen enda ngasup ia mengatasisa. Sebab engkai Moria pe enggo melala berkontribusi nandangi perdalanen gerejanta GBKP. Engkai maka banci bage pesatna, bage majuna Moria i tengah-tengah gerejanta? Adi sinen rikutken realitana, maka ia paguh secara kiniteken, bage pe paguh ka mejuah-juah daging kulana. E maka duana enda erkawiten sada ras si debanna. Paguh ka daging kulana guna menghandle kerina dahin-dahin, subuk i bas profesina, i tengah-tengah jabu, bage pe i bas gereja. Sebab nina biasana dakam, kalak si sibuk nge si ngasup ngaturken waktu. E maka erkesempaten denga ka nge tetap nande guna erpaksa teneng. Ia ngaturken waktuna rikutken waktu si tengteng dingen banci pe la terganggu guna nambahi pengangkanna kerna Kata Dibata. E maka erpalasken Masmur 16 enda, ya, tentu iajuk enda kerina Moria, nande i tengah-tengah gerejanta, gelah min jadi usihen i bas erkiniteken, paguh kiniteken. Dikune kuga pe beratna persoalen si man alanken, banci nande tetap jadi usihen. Makeken waktuna seuli-ulina, maksimal, berkualitas, enda me tentuna jadi perayaken man kerina nande. Memang adi lenga ka seh kita bagi si iarapken sempurna, ya enda me tujunta arah megiken Kata Dibata enda, banci pe nande menuju sempurna. Mungkin lit kang bapata pe pandangen akapndu nandeta i tengah-tengah jabu, lit denga siakap si kurang, rusur ka sakit, la ka ngasup ngaturken perbeliten, la ka beluh ngajarken anak, ya, em dahinta ras-ras guna siajar-ajaren, gelah Moria tetap paguh. Sebab adi sipandangi ngenca kari rusur, ndigan kapndu banci ras sikapna Morianta. Tapi adi enggo maju ka Moria, ula ka lupa jabu, Sebab banci ka ban beluh kal akapna bana, piah tading ka si nterem, ma bage? Tading ka keluarga pe banci e si terjadi. Jadi harapenta la bage, tapi min nande tetap paguh i bas mengatasi kerina persoalen-persoalen subuk si terjadi genduari, bage pe si langa jadi, iatur dirancang kerina, janah ipindo penampat Tuhan, maka banci Kata Dibata e me jadi kebayaken i bas ngaturken kerina masa si genduari ras masa si nandangi seh enda. E maka kai nina ndai pemasmur, "Kam kap kebayakenku, iberekenndu kerina keperlunku, wari-waringku i bas tanNdu." Ise pe kita enda labo meteh kai si jadi dalam hitungen detik ke depan. Adi si enggo lewat lanai terpegena kita, sebab lanai terulihi. E makana adi Kata Dibata kebayakenta, la kita nggit makeken wari-wari si lit e alu sia-sia. Mejingkat i bas persadan ras Tuhan, bage pe jaga daging kulata gelah mejuah-juah. Sebab adi sinen protokol COVID enda nina dakam, harus nge kita enda mejingkat, bergerak. Harus nge enda kita tetap njaga staminanta, gelahna banci pe daging kulanta mejuah-juah. E maka wari-wari si ibereken Tuhan man banta e, hadiah si seh kal ergana. Hadiah si perlu sinikmati ras sikataken bujur man Dibata. Sebab lanai tanggung buena pemere Tuhan si seh kal ulina man banta tiap-tiap wari. La terulihken kita, la sekalak pe kita ngasup ersimulih nandangi kai si enggo iban Tuhan man banta. E maka adi sehat kita genduari, puji Tuhan. Asa kai kap enggo ibereken Tuhan kontan man banta arah kesehatenta e. Bicara la gia rejekita bagi rejeki kalak kalalana umpamana. Tapi banci kita nggeluh e pe enggo e rejeki si seh kal belinna. Tapi adi rikut ka ras kesehaten, rikut ka pe ras rejeki, ras kejuah-juahen, e enggo ras sempurnana tentuna. Tapi man kam kekelengen kami si sangana sakit, mungkin subuk i rumah, bage pe i rumah sakit, man bandu pe lit ka nge pemere Tuhan, gelah banci ka pekesahken istirahat. E makana ula putus asa, aminna pe sakit. Ula ndarami kai si lepak i bandu ntah pe si nibahan kalak. Tapi memang kin kegeluhen enda paket sehat memang lit ka sakit. Tapi i bas situasi si kai pe tetap min paguh kinitekenta. Dingen pe sipuji Tuhan alu ngataken bujur. Pusuh peratenta enda ngataken bujur usur man Tuhan adi pemasmur nina ndai tupung berngi. Engkai? Sebab erpagi-pagi nari melala kal dahin si enggo idahikenna. Ialokenna ka kejuah-juahen. Ialokenna kemalemen ate, e maka tupung ibeligaina kuga buena pemere Tuhan si ialokenna, lanai seimbang kai si iberekenna ras si ialokenna i bas Tuhan nari. Adi iban hitung-hitungen angka dakam, rutang kal kita melala man Dibata, sebab buen denga nge pemerena man banta asangken kai si enggo ibahan kita man Dibata. E makana kalak si paguh kinitekenna, la ia rusur nuntut man Dibata kai si kurang iban Dibata, tapi igargarina, idaramina kai nge si kurang si langa iberekenna ras ilakokenna bas kegeluhenna man Dibata. E maka sigejapkenlah maka Dibata e tetap ndeher ras ringan i bas kita, maka kita paguh, apalagi i bas menghadapi pandemi COVID enda. Reh dekahna, reh deherna ku lingkungenta. Reh buena si terinfeksi, reh buena si jadi korban virus corona enda. Tapi kita pe harus reh rembakna ras Tuhan. Reh deherna kita ras Tuhan, maka meriah ukurta, senang kita, bagi ndai kataken ayat 9, "Pusuhku ersurak-surak, senang tendingku." Adi pusuhta ersurak-surak, senang tendinta, imun tubuhta pe tinggi. Berarti kita pe banci sehat mejuah-juah. E maka enda me si man daramenta genduari i bas kegeluhenta, sebab i bas penampat Tuhan nge maka banci kita pulah arah doni kematen nari. Ban keleng kal ate Tuhan man banta, e maka la kita ipelepasNa nggeluh i bas doni kematen. Tetap kita tading ringan i bas Tuhan. Jadi tentuna senina ras turang si nikelengi Tuhan, la ise pe ngasup mengubah peristiwa kematen e seakatan Tuhan. Labo ise pe banci mulahi kita arah doni kematen seakatan Tuhan. E makana tetaplah kita ernalem man baNa. Paguhlah kinitekenta tetap, bage pe persadanta Gelahna arah persadanta ras Tuhan e banci sidat kai kin erti kegeluhen si tuhuna. Janah pe, pengakun pemasmur ndai ituduhkenna man bangku dalan si perlawesna kempak kegeluhen, e maka keriahen ras kesenangen ngenca idatna i bas tan Tuhan. Adina doni enda nawarken kematen, keguluten, kelatihen, kebiaren, aru ate, tapi bas Tuhan sialoken me kesenangen, keriahen. Jadi, i bas perayaan ulang tahun enda, bicara la gia lit kue ulang tahunna ndai sisikapken, tapi tupung anak-anakta, bage pe bapa i tengah-tengah jabu, ntah ise pe keluarganta si i rumah, ngataken selamat ulang tahun man Moria, e pe enggo keriahen. Sebab engkai? Enggo ka tambah umurta sada. Ya, tambah tah urak gia e me bage, sebab adina enggo ka kita ulang tahun biasana reh tuana, adi enggo reh tuana, reh buena ka kekurangen. Enda me si terjadi. Makana, ya, senina ras turang si kelengi Tuhan, i ja pe kam ringan bas paksa enda, tetaplah paguh kinitekenta, sebab kalak si paguh kiniteken enda la bagi sanggar uruk-uruk. Ia tetap konsisten, ya, ia tetap megegeh, ia la terpengaruh man kai pe si terjadi bas kegeluhenna. Sebab kai? Pengaruh Kata Dibata e mbelin kal ngkuasai kegeluhenna. E makana i ja pe bas paksa enda bapa ras nande rikut ras anak-anak i bas perayaan ulang tahun Moria si pe-63 tahunken enda, tetaplah kita kerina paguh i bas persadanta ras Tuhan, gelah mejuah-juah daging kulanta. Bicara kai pe si terjadi man banta, kinitekenta la pernah mobah i bas kebenaren Kata Dibata nari. Alu bage dage, mari ras-ras kita meriah ukur, sebab Tuhan tetap masu-masu gerejana, tetap masu-masu nandeta, seh makana sikap denga kerina banna masaken i rumah, me bage, sikap denga kal pengaturkenna kerina keperlun anak-anak bage pe bapa. Adi nandeta memang luar biasa, iberiken Tuhan tenaga yang paling ekstra, yang sangat luar biasa, seh maka ngasup ia ndahiken erbage-bage dahin alu cekatan, ya, alu disiplin, kerja keras yang baik. Kurang-kurang pe pertunduhna, cukup sikap nge banna kerinana, kai si niperluken i tengah-tengah jabu. Makana man kerina nande i ja pe kam ringan, ya, enda me pemere Tuhan si mbelin man banta, hadiah si ibereken Tuhan bas perayaan ulang tahun enda, kita tetap sehat dingen mejuah-juah i bas masa situasi pandemi Covid enda. Bicara lit ka pe si sakit, ula putus asa, gelahna Tuhan tetap andalen geluhta, gelah paguh kinitekenta i bas kesempaten kai pe si jadi man banta. Tuhan si masu-masu kita kerina, Kata Dibata mpelimbarui geluhta, bage pe ketuahen ka kita kerina i bas makeken Kata Dibata si tep-tep wari, i bas wari-wari si enggo ipercayaken Tuhan man banta, sebab e me kebayakenta. Mari sipuji Tuhan janah sisehken persembahen pengataken bujurta, rende kita ngataken bujur man Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 82 ayat si pemena. Mari ras kita ersada i bas pertoton, ertoto kita. Aloken Kam dingen pasu-pasuNdulah, o Tuhan, persembahen pengataken bujur si enggo ipersembahken kami. Gelahna arah pemasu-masun Tuhan, reh buena dahin si mehuli si banci idahiken gerejaNdu. Si lit tading bas kami pe Tuhan si ngelipat gandakensa, sebab tek kami i bas pemasu-masun Tuhan erkecukupen kami kerinana. Tuhan, ertoto kami kerna pengurus Moria i bas kerina tingkatenna, gelah ngasup ndahiken dahin pelayanen dingen tetap erkemalangen man Tuhan, bage pe tetap paguh guna ndalanken sura-sura Tuhan i bas kerina peristiwa si terjadi i bas kegeluhen. Ertoto pe kami gelah Moria kerina ngasup maba kegeluhen kempak keriahen ras kesenangen, erkiteken Kata Dibata me jadi kebayakenna. Bage pe, o Bapa, pasu-pasuNdu pe kerina Moria i tengah-tengah gerejaNdu, gelah tetap jadi usihen i bas kinitekenna, i bas kekelengenna, i bas kinijingkatenna, bage pe ngasup tetap jadi nande, bage pe jadi ndehara si erkemalangen man Tuhan. Gelahna alu bage Bapa, reh buena dahin si mehuli, si banci icidahken Moria man bapa, bage pe man anak-anak i tengah-tengah jabu. Moria si sakit pe pulihkenNdu kesehatenna secara sempurna. Bage pe ngawan perpulungenNdu si sakit i japa pe ringan, subuk i rumah bage pe i rumah sakit, khususna kekelengen kami, e mekapken kemahenNdu pertua Bapa Tesa Sinuraya, bage pe anak kekelengenNdu Riong Sinuraya. Rikut pe ras kekelengen kami, diaken Bapa Bobi Sebayang. Bage pe kerina orang tua kami, si lit i bas proses pemulihen kesehatan, Kam si masu-masu ia, dingen Kam si erbahanca sehat dingen mejuah-juah ia kerina. Bage pe Bapa, ertoto kami, maka man kerina ngawan perpulungenNdu, i bas dahin si nidahikenna, Tuhan si masu-masusa, Tuhan si ersimulih, gelah erkecukupen ia kerina. Kami ras seisi jabu kami, iendesken kami kegeluhen kami man baNdu. Bage pe, o Tuhan, ertoto kami man baNdu pe, gelah Kam si masu-masu kerina ngawan ni perpulungenNdu, serayanNdu, i japa pe ia ringan. Bage pe pemimpin bangsa ras negara kami, rikut pe ras tim medis, tek kami, Tuhan, tuhu-tuhu latih kal iakapna genduari i bas ndahiken dahin kemanusiaan. E maka Kam tetap si mereken mejuah-juah daging kulana, si mereken kesehaten ras pasu-pasuNdu. Maka kerina anak-anakNdu si terinfeksi positif COVID-19 i japa pe ia ringan, Tuhan si mereken gegeh, Tuhan si mereken pasu-pasu, bage pe ipulihkenNdu secara sempurna kesehatenna. Kerina anak-anakNdu pe endesken kami geluhna man baNdu. Bage pe Tuhan kami kerinana, Kam si masu-masusa. Gelah i bas ndalani wari-wari geluh kami, tetap paguh kiniteken kami, bage pe mejuah-juah daging kula kami. Terpuji Kam, Tuhan, rasa lalap, seh rasa lalap, sebab reh kami ngendesken geluh kami, dingen mindo kami, gelah ialemindu kerina salah lepak kami, dingen Kam si ngaloken kami ras persembahen kami. Sebab Jesus Kristus Tuhan, ertoto kami bagi si niajari Tuhan Jesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man bandu kerina kam kekelengen kami. I ja pe kam ringan, enggo ka dung perpulungen jabu-jabunta bas paksa si enda, jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta minggu si reh. Salam sehat, salam tedeh ate, Tuhan si masu-masu kita.